السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarından birisi Hazreti Cabir bin Abdullah adlı bir sahabisi vardı. Abdullah bin Amr bin Haram'ın oğluydu. Abdullah bin Amr bin Haram o eshablardan birisidir ki onunla alakalı olarak birkaç gün önce ben Cuma hutbesinde beyan ettiydim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun şehadetinden sonra şöyle buyurdu. Allah-u Teala ona sordu. Senin temennin, arzun nedir? Söyle ben onu tamamlayayım. O dedi ki ya Allah benim arzum şudur. Tekrar sen beni dirilt ve dünyaya ben gönderileyim ve tekrar senin yolunda şehit olayım. Bu Allah-u Teala'nın sünnetine aykırıdır. Onun için Allah-u Teala buyurdu ki bu olamaz. Çünkü ölenler tekrar dünyaya geri gönderilmezler. Bunun dışında ne istiyorsan söyle. Kısacası bundan onun özveri neydi? Allah-u Teala kendisine karşı nasıl olağanüstü bir şekilde davranıyordu? Onu öğreniyoruz. Hazreti Cabir bin Abdullah radıyallahu anh yüce babasının eshabın oğluydu ve çocukluğundan beri Beyt-i Ukba-i Saniye esnasında biat ettiydi. Hazreti Abdullah bin Amr bin Haram'ın olayında şöyle dahi zikir vardır. O kendi oğluna dedi ki benim borcum vardır. Yahudi'den aldım. Benim şehadetimden sonra onu öde. Bustanın meyvesini topladıktan sonra o buna göre borcunu ödedi. Bunun dışında dahi o devirde, o çağda revaç vardı, gelenek vardı. Bustanlara mukabil borç alınırdı. Hazreti Cabir radıyallahu anh dahi kendi masraflarını tamamlamak için borç alırdı. Bunun detaylı bir olayı beyan edilmiştir. Nasıl kendisi borç geri ödeme konusunda Yahudi'ye dedi ki benim tahılım, mahsulüm bu sene azdır.
onun için borç ödeme konusunda bana biraz mühlet ver. Bir kısmını al ve bir kısmını gelecek sene al. Fakat o Yahudi mühlet verme razı olmadı ve bu sıkıntı içinde Hazreti Cabir bin Abdullah radıyallahu anh Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı. Yahut Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bilgi edindi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudi'ye söyledi. Fakat o kabul etmedi. Sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bu bu sahabisine şefkat gösterdiği borç ödemek konusunda dua etti Resulullah ve nasıl Yüce Rabbimiz lütfetti. Bunun zikri rivayetlerde yani hadislerde vardır. Burada şunu da söyleyeyim. Bazı kimseler der ki Hazreti Abdullah bin Amr yani Hazreti Cabir'in babası radıyallahu anh onun borcunun ödenmesi konusunda bu olayı beyan ediyorlar. O da kendi oğluna borç ödemek konusunda nasihat ettiydi. Kısacası o devirde mahsul çok az oldu ve borç ödemek zor idi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğrendi. Bu muamele ona ulaştı. Fakat Sahih Buhari'de rivayet vardır. Ondan anlaşılıyor ki bu daha sonradaki bir olaydır. Fakat her ne olursa olsun Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi eshablarına karşı olan şefkati ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in duanın kabul edilişi konusunun mucizesi bundan beyan ediliyor. Nasıl beyan edilirse edilsin. Hazreti Cabir bin Abdullah radıyallahu anh rivayet eder. Medine'de bir Yahudi vardı. Benim hurma bahçelerimin mahsulüne kadar bana borç verirdi. Benim bu arazim Roma adlı kuyunun yolu üzerindeydi. Bir sene yıl geçti. Mahsul çok az oldu ve tam olarak hazırlanmadı. Mahsul toplamak zamanında Yahudi kendi borcunu almak için geldi. O sene ben daha mahsul toplamamıştım. Ben ona bir sene daha fazla mühlet vermesini söyledi fakat o kabul etmedi, inkar etti. Niyeti şuydu, bütün belki bu bahçe benim elime geçecek. Bu olayı Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan haber aldı. Eshablarına dedi ki haydi gidelim Yahudi'ye muhlet isteyelim Yahudi'den Cabir için. Kendisi eshablarıyla birlikte birkaç eshabıyla birlikte diyor ki benim bustanıma geldi bahçeme ve Yahudi ile konuştu. Yahudi dedi ki Ebul Kasım ben mühlet vermeyeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhatap oldu. Yahudinin bu tavrını görünce kendisi dolaştı bahçede. Sonra tekrar geldi ve Yahudi ile konuştu. Tekrar inkar etti. Kabul etmedi. Bu arada ben bahçeden biraz hurmalar topladım ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne koydum. Resulullah onları yedi. Sonra buyurdu ki ey Cabir burada senin buhtanda istirahat ettiğin yer nerededir? Ben gösterdim. Dedi ki orada benim için bir yere bir şey ser, bir çarşaf. Ben orada uyuyayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada uyudu. Sonra uyandı. Tekrar birkaç tane hurma getirdim. Onlardan birkaç tanesini yedi. Tekrar ayağa kalktı ve Yahudi ile tekrar konuştu. Yahudi kabul etmedi.
tekrar bahçeyi dolaştı. Ve bana dedi ki Cabir mahsul toplamaya başla ve Yahudinin borcunu öde. Ben mahsul toplamaya başladım. Resulullah orada durdu bostanda. Ben mahsulü topladım ve Yahudinin bütün borcunu ödedim. Ve biraz hurmalar yine fazla oldu. Ben Resulullah'a arz ettim. Resulullah dedi ki ben şehadet ediyorum. Ben Allah'ın Resulüyüm. Bu mucize olağanüstü bir olay şu sebepten dolayı oldu. Çünkü Resulullah benim dualarımı kabul ediyor ve bereket veriyor benim işlerime. Bu olayda nasıl Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şefkati ve duanın kabul edilişi ile bu olayı görüyoruz. Nasıl tahıl bereketlendi. Orada borç ödemek konusunda da eshabların rahatsızlığı dahi belli oluyor. İşte bu ruhtur. Gerçek müminin bir imtiyazı olmalı. Özel bir imtiyazı olmalı. Bazen burada biz görüyoruz kendi toplumumuzda Ahmedi olarak adlandırıldıktan sonra buna önem vermiyorlar. Ve borç ödemek konusunda vermiyorlar. Yıllar geçiyor. Geciktiriyorlar. Duruşmalara katılıyorlar. Mahkemelere çıkıyorlar. Bizim hatırımızda tutmamız lazım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şu kelimelerini daima hatırımızda tutmamız lazım. Resulullah Mesih Aleyhisselam diyor ki benim yetime gittikten sonra eshabların örneğini benimseyin. Ancak o zaman güzel toplum oluşacak ki o da Mehdi'nin gelişinden sonra oluşturulacaktı. Borç ödemenin önemi konusunda Hz. Cabir'den bir rivayet beyan edilir. Fakat önce şu olaydan da bahsedeyim. Bazı rivayetler vardır. Borç ödendi. Bunu haber aldığı zaman Hz. Ömer dahi oraya geldi. Hz. Ömer radıyallahu anh ya Hz. Resulullah dedi ki buna sor ne olayı oldu? Nasıl gerçekleşti? Hz. Ömer dedi ki sormama gerek yok. Çünkü siz bostanı dolaştığınız zaman ben emin idim. Şimdi bütün onun borcu ödenecektir. Sonra tekrar dolaştınız bahçeyi. O zaman kesin olarak inandım. Söylediğim gibi borç ödemenin önemi konusunda Hz. Cabir'den bir rivayet beyan edilir. Bir eshabi 2 dinar borcu vardı. Öldü. Bunun üzerine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat onun cenazesini kılmayacağım dedi. İkincisi eshab garanti verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben garanti veriyorum, ben ödeyeceğim. Resulullah bunun üzerine borç ödedi. Ertesi gün sordu ki sen 2 dinar kendi üstüne aldıydım, sen onları ödedin mi ödemedin mi? İşte önemi budur borcun. Borcun ödenmesinin önemi bu kadardır. İnsanın mutlaka önem vermesi lazım buna. Hazreti Cabir'den şöyle dahi rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Eğer bir mümin mal bırakırsa onun ahalisine verilir. Ne terekesi varsa. Eğer birisi borç öderse ve malı dahi varsa ve terekede yer yoksa, bütün ödenemezse borç yahut güvencesiz evlat terk ederse onun zayıf evladı ve borcunun ödenmesi hükümet üstlenecek. Bu hükümet bunu yapacaktır. Sorumlular bunu yapacaklar. Yetimi yetiştirmek
ve onun masraflarını vermek İslam'da bunun çok önemi vardır, beyan edilmiştir. Onun için Resulullah dedi ki hükümetin görevidir. Bu iki ayrı ayrı rivayet vardır. Bir tarafta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 2 dinar borcu olanın cenaze kılmayacağım dedi. Diğer taraftan dedi ki bizim sorumluluğumuzdur, hükümetin sorumluluğudur. Bu iki ayrı ayrı zaman gibi geliyor bana. Daha önce boşu boşuna borç almak için alanlar içindir. Borcun çok önemi vardır. Ve akrabaları bunu ödemeleri lazım. Ve diğer seferinde İslami hükümetin görevi olduğu beyan edilmiştir ki yetimleri yetiştirmek. Ve ölenin caidadı borç ödemezse onun borcunu hükümet ödemeli. İşte İslami hükümetler için bu önemlidir. Bir derstir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dersi bize verdi. Nasıl biz İslami hükümetler kendi tebaasına bakmalıdırlar. Fakat maalesef şanssızlıkla en fazla tebaasının hakları İslami hükümetlerde yeniyor. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hz. Cabir'in üzerindeki şefkatin başka bir olayı daha vardır diyor ki, ravi diyor ki ben Hz. Cabir bin Abdullah Ansari'nin yanına geldim ve ona dedim ki siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir söz dinlediyseniz onu beyan edin. Diyor ki ben bir yolculuk esnasında kendisiyle birlikteydim. Ravi diyordu ki ben bilmiyorum umre miydi yahut savaş mıydı, her neyse yani Medine'ye biz geri geldiğimiz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim kendi evine çabuk gitmek isterse çabuk gitsin. Hazreti Cabir diyordu ki bunu dinleyince biz çabuk bir şekilde yürüdük ve ben bir devemin üzerindeydim, esmer renkliydi, bir izi yoktu, insanlar benim arkamdaydılar, ben gidiyordum ki derken deve durdu, yürümeyi kabul etmedi, ben yürütmeye çalıştım fakat hiç yürümedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce bana dedi ki Cabir kuvvetli bir şekilde onun üzerine bin. Bunu deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değneğiyle ona bir değnek vurdu. Deve hemen atladı yerinden ve yürümeye başladı. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde yürüdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bunu satıyor musun bu deveyi? Ben dedim ki evet satayım. Biz Medine'ye gittiğimiz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok ashabıyla birlikte camiye girdi. Ben de kendisiyle birlikte gittim. Ve o deveyi caminin dışında bir yere bağladım. Dedim ki bu sizindir ya Resulullah. Resulullah dışarı çıktı ve devenin etrafında dolaştı ve dedi ki bu bizimizdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birkaç altın mücevher bana gönderdi ve dedi ki Cabir'e verin. Sonra dedi ki sen tam fiyatını aldın mı? Ben dedim ki evet aldım. Resulullah buyurdu ki bu fiyat ve bu deve senindir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefkat ederek hem o deveyi geri verdi ve fiyatını dahi verdi. Belki sebep şu olabilir ki bu rivayet vardır ki bu deve su getirmek için kullanılıyordu ve Hazreti Cabir'in dayısı dahi onu kullanıyordu. O itiraz dahi etti fakat yine de sattı, biz şimdi nasıl su getireceğiz dedi. Her neyse bu Resulullah'ın şefkatiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi eshablarına özellikle özveride bulunmuş olan eshabların çocuklarına şefkat gösterirdi. Bu olayı onu gösteriyor. Ona işaret ediyor.
Yüce Allah bu eshabların derecelerini yükseltsin. Değişik olayları ben beyan ediyorum. Bize de Allah-u Teala güç versin ki onların iyiliklerini benimseyelim ve kendimiz üzerinde onları uygulayalım. Bu özet olarak verdiğim bu hutbeden sonra iki ihlas sahibi kimselerden bahsedeceğim. Onların hayır zikrini yapacağım. Birincisi Bilal Adlebi Suriye'den. Geçen günlerde bir araba kazasında yaralandı ve 17 Mart günü kalp krizi geçirdikten sonra vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bilal Bey 1978 senesinde doğdu. Merhum 17 yaşına gelince onun Ahmedi abisi bir şirket ona iş buldu. Orada Ahmedilerle tanıştı. Belli bir müddet sonra kendisi de biat etti. Doktor Bey diyor ki Suriye'de 2010 seneden beri biz Ahmedi evlerde namaz kılardık. Bu sene biz Kadiyan'dan geri geldiğimiz zaman ben Bilal Bey'in evinde namaz kılan grup ile birlikte namaz kılmaya başladım. Bunun üzerine benden dolayı bana biat ettiydi. Çok coşkulu bir şekilde bana hoş geldiniz derdi. Misafirperver bir kimseydi fakat alışık idi fakat yine de teşekkür ediyordu ki sizden dolayı ben Ahmediye cemaatinin yolunu buldum. Ve çok bana saygı gösterirdi. Sadr Bey diyor ki bir dükkanı vardı. Diğer birçok kimseye yardım ederdi. Eğer kumaş yoksa dükkanda satın alırdı ve getirirdi. Hamiyet sahibiydi. Hiçbir Ahmedi böyle bir durumda göremezdik. Onun elinde bir şey olmasın giymek için. Eğer bir darlık varsa her bakımdan onun ihtiyaçlarını gidermeye çalışırdı. Kendi çocuklarına çok bakardı. En iyi okullarda onlara yazdırdı. Diyor ki merhumun vefatından 2 gün önce biz onun evinde namaz kılıyorduk. Derken mal sekreteri dedi ki vasiyet ve tehrike cidid ve vakfı cididin bütün çandarlarını ödemiştir. Hatta yeni bir saha satın aldıydı. Ona dahi onun vasiyetini dahi verdi. Çok düzgün bir şekilde çanda veren, halk hizmetinde bulunan, namazlara ve ibadetlere önem veren, çok ona önem gösteren, hilafeti son derece seven, her hutbeyi dinlerdi. Hatta Sadr Bey diyor ki ben hutbenin özetini beyan ettiğim zaman ağzını kapatarak, örterek ağlamaya başlardı ve derdi ki halife benim hakkımda benimle konuşuyor. Bana öyle geliyor. Bir oğul 11 yaşında ve bir kız 2 yaşında ikisini terk etmiştir. Onun abisi Ahmedidir. Almanya'dadır. Fakat 2 kardeş ve 2 kız kardeş Ahmedi değil. Cenaze zamanı gelince Allah-u Teala lütfetti. Onun kardeşi dedi ki siz Ahmedi'yle cenazeyi kıldırın. Bizim camimize gelerek cenazeyi kılın. Hiçbir engel yoktur. Diyor ki Allah-u Teala'nın lütfuyla birçok kimse bizim arkamızda cenaze namazını kıldırdılar. İkincisi Selima Mir Hanım'ın zikri vardır. Lajna-i Mevla Karachi'nin eski sadrı Abdülkadir Dar'ın karısıydı. Hanımıydı. 17 Mart 2018 günü vefat etti. 90 yaşında vefat etti. 1904 1904
Mir İlahi Bakş Bey babası Şeyhpur Gujarat ilinden Ahmedi'ydi. Sahablardandı. 1904 senesinde biat ettiydi. Ve onun annesi Meryem Hanım dahi Kadiyan'da tahsil görmüş birisiydi. Kur'an-ı Kerim'i o çocuklara öğretmeyi çok severdi. 1946 senesinde Selime Mir Hanım evlendi. Ve Pakistan kurulduktan sonra Karachi'ye geldiler. Hindistan ikiye bölündükten sonra 1961 senesinde İran'a gittiler. Orada 3-4 aile vardı Ahmedi. Onlar için cuma namazları ve iclasları yapardı. 1964 senesinde kocası vefat etti. Ve ondan sonra kardeşi Mir Amanullah'ın yanına geldi Karachi'ye. 8 çocuğu yetiştirdi. Onlara tahsil verdi. Eğitti onlara. Lacna'nın bürosunda dahi çalışmaya başladı. Postanın cevabını verirdi. Sonra değişik durumlarda lacna işini yapmak nasip oldu kendisine Lacna'nın. 1981 senesinde komite kuruldu. 3. Halife Muntazama Komite'nin başkanı olarak görevlendirdi kendisini. Diyor ki 3. Halife Rahimahullah beni sadır yaptı. İlan ettiği zaman ben korktum. Bu nasıl sorumluluğu ben eda edeceğim? Bir tarafta imamın itaati ve diğer taraftan benim zaafım ve işin çokluğunun tecrübesi yok. Bu his dahi vardı. Ben dua etmeye başladım. Ağlayarak Allah-u Teala'ya dua ettim. İşe girdim. Ve meclis-i amilenin toplantılarını çağırdım. Cemaatleri tur attım. Hepsinin önünde. İtaat ve tanzime bağlılık, İslami ahlakı benimsemek ve İslami cihad, boşu boşuna itiraz etmekten uzak durmak. Bazı kimseler, kadınlar özellikle, şimdi erkekler dahi çok alışıktırlar. Boşu boşuna itiraz etmeye başlarlar cemaat nizamına. Dedi ki hiçbir cemaat nizamına bir itiraz olmalı bizim meclisimizde ve çok istiğfar eylemek konusunda sık sık dikkat çekti. 3. halifeye dahi mektup yazardı. Diyor ki Allah-u Teala'nın lütfu olduğu Karachi'nin cemaati Lacna ilerlemeye başladı. 1961 senesinde Lacna işini yapmaya başladıydı İran'da, sonra Pakistan'da. 1986 senesine kadar Lacna Karachi'nin merkez ile ilhakı oldu tekrar. 4. Halife Rahimahullah kendisini Sadır Lacna Karachi olarak görevlendirdi. Ve 1986'dan 1997 senesine kadar Sadır Lacna Karachi görevini yaptı. Lacna Karachi'de kitapların inşaatı konusunda çok iş yaptı kendi devrinde. 60 kitap ve 2 mecelle yayınlandı. Dahi ilallah'ın dersleri dahi başladı. 4. halife çok memnun kaldı ve buyurdu ki siz Allah-u Teala'nın lütfuyla iyi iş yapıyorsunuz. Ben sizin için kalpten dua ediyorum. Allah-u Teala size uzun ömür versin, size mutluluk versin. Ve bütün ihlas sahibi kimselere dünyada ve ahirette bütün dostlarınıza en iyi mükafat versin. Birçok olayı vardır. 4. halife 3. halife Rahimahullah onun hizmetlerini çok methetti. Bir mektubunda Hazreti 4. halife Rahimahullah dedi ki sizin Lacna raporu geldi, ihlas hisleri, ben sizin sevginize değer veriyorum ve Rabbime daima sizin için iyilik istiyorum ve arz ediyorum ki Allah-u Teala eski günleri tekrar eskisinden daha fazla şanlı bir şekilde geri göstersin ki ben onları çok hatırlıyorum. 36 yaşında dul oldu kızı diyor. Fakat
hiçbir zaman sabırsızlık göstermedi, şükürsüzlük yapmadı. Ağzından kelime çıkarmadı. Daima Allah-u Teala şükür ederdi. Ve daima çocuklarda da dahi şükür etmelerini isterdi. Bir kızı diyor ki benim kocam hastalandı ve son hastalığı vardı. Benim annem Selma Mir benim yanımdaydı. İlk olarak bana verdiği şuydu, melfuzat. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın melfuzatlarıydı. Bana dedi ki ben senin babanın vefatından sonra melfuzat ile birlikte hayatımı geçirdim ve hepsini Allah-u Teala'ya havale ettim. Ve derdi ki bütün sevgilerden daha üstün Allah-u Teala'nın sevgisi olmalı. Diyor ki, kızı diyor ki son zamanı vardı kocasının, doktor bana imza at dedi. Ben ağlamaya başladım. Kendime hakim olamadım. Sesim yükseldi. Annem dahi duydu benim sesimi. Dedi ki ben çok sıkıntı içindeydim. Selma Mir Hanım oradaydı. Kızının kocası vefat ediyordu. Kızı çok eziyet içindeydi. Ben hastaneden gitme istediğim zaman annem yanında durdum. Selma Mir Hanım'ın yanında. Fakat annem sert bir şekilde dedi ki sen benim kızımsın. Benim kızım o kadar sabırsız olamaz. Niye yüksek sesle ağladın? İlk zamandaki sabır sabırdır. Sonra herkes sabır eder daha sonra tabi. Ve bana nasihat etti. Senin kocan Allah'ın emanetiydi. O verdiydi. Onu geri aldı. O onun malıydı. 4 kızdan sonra belli bir müddet sonra bir oğul oldu. Fakat vefat etti. Sabır gösterdi. Ve dedik Allah'ın emaneti vardı. O geri aldı. Dua eden birisiydi daima. Çocuklar diyorlar ki daima nasihat ederdi. Halifeyle bağlılığı hiç bırakma. Daima halifeyle bağlı kal. Tesettüre çok önem verirdi. Her nerede tesettür, zaaf-ı varası çok iyi bir şekilde nasihat ederdi ki diğerler nasihat alsınlar, onların zoruna gitmesin. Onun bir kızı diyor ki benim küçük kızım birisi evlenmek istedi. Dedi ki önce ben kızımı göreceğim. Sonra biz annemize dedi ki benim kızım yalnız eşarp alsın. Annem dedi ki beyan eden onun kızıdır ve kendi küçük kardeşinden bahsediyor. Annem dedi ki evlilik olsun olmasın fakat mutlaka tam olarak tesettür etmeli. Bir torununun testi vardı. Şoförlük testi. Bir erkek vardı. Dedi ki ben tek başına seni göndermeden kendisiyle birlikte gitti. Alay ettiler fakat hiç aldırış etmedi. Tek başına seni göndermeyeceğim dedi yabancı bir erkekle. Başta eşarp almak konusunda daima derdi ki Celal Celal'in kitabı vardır, halifelerin buyruklarını toplayan. Orada orni pul eğer çiçek adlı bir kitap var, çiçek istiyorsan tesettür lazım. Tesettür yapanlar için çiçekler olur. Bir kızı diyor ki bir torunu ben evlenmek üzereydim. Hazreti Mübareke Begüm Hanım'ın kitabı ki onun nasihatleri vardı. Onları bana verdi ki sık sık bunu oku. Diyor ki kızların gecelere kadar dostların evinde kalmasını istemezdi. Kendisiyle birlikte giderdi. Bugünlerde dahi birçok kızı yazıyorlar. Gece geçirmek için bu doğru değil. Bizim kızlarımız bundan perhiz etmeleri lazım. Uzak durmaları lazım.
Diyor ki sabah namazımızı kılamazdık. Bütün gün bizimle kılmazdı. Büyük bir ceza olurdu. Namaz kılmazsak. Bir defa Chicago'ya geldi, Amerika'ya. Bir kadın müzik vardı. Raks etmek istiyordu. Kendisi gitti ve arkasında tuttu ve dedi ki müziği kapat. Sen bilmiyor musun? Sen raks etmek istiyorsun. Bu çok kötüdür. Bir Hristiyan bir kızı yetiştirdi. Ona dualar öğretti. Değişik ibadetler öğretti. O derdi ki ben yarı Ahmedi oldum. Abdülbari Nasır Hanım diyor ki Allah-u Teala Appa Selima Mir Hanım'a Lajna Karachi'ye hizmet aldı kendisinden. Bu dünyada şimdi yok. Fakat terbiye edilmiş olan dünyanın her köşesinde Lajna'nın işlerini yaparak kendi isini ve işini diri tutuyorlar. Kendi ismi artık bir tanınmış bir isim haline gelmiştir. Bize iş öğretirdi. Kendi isminin anılmasını istemezdi. İstediği şuydu. Kendisiyle birlikte çalışanlar şu yahut bu şekilde işe girsinler, iş yapsınlar. Kitapların işaati olduğu orada dahi kızlarına çok nasihat, çok cesaret verdi. Çoklukla ülke dışına gitmeye mecbur olurdu. Cemaat işi etkilenmesin diye merkeze rica ederek başka bir zat-ı sadr olarak görevlendirildi. Bir toplantı çağırdı ve ona çiçekler verdi ve sadr koltuğuna oturtarak çok konuşma yaptı ve itaat nasihat etti. Çok vekarlı bir şekilde bu işten kurtuldu. Yazan diyor ki böyle iktidar başkasına verilir. Bazı kimseler cemaatlerden uzaklaştırılırsa yahut onların izmini verilmezse itiraz etme başlarlar. Onlar için bir derstir. Eğer iş verilirse elhamdülillah. Eğer verilmezse yine de Allah-u Teala'ya şükredin ve başka bir şekilde iş yapmanın yollarını arayınız. Fakat illa görev verilecek o zaman iş yapabileceksiniz. Hayır. Böyle olmamalı. Sonra diyor ki her şeyde sır tutardı. Biz hiç korkmazdık ki ona sır verdikten sonra çıkacak. Çok sır tutan birisiydi. Yazan birisi yazıyor Abdülbari Nasır Hanım. Biz bilmiyoruz ki nasıl herkesin sırrını tutardı kalbinde. Gizli tutardı ve büyük bir özelliktir. Erkeklerde dahi bunun bir eksikliği vardır. Amtun Nur Hanım Karachi'den yazıyor. Selime Mir Hanım çok seven, çok alçak gönüllü, kendi zatını arka tutarak diğer insanların işine met eder, güler yüzlü birisiydi. Güler yüzlü bir şekilde ona güzel bir kalp verdiydi, yumuşak bir kalp. Diyor ki sadr yaptılar beni. Dedim ki bölge çok geniştir ve benim tecrübem de yok. Binek de yok benim elimde. Ben dedim ki senin elinde benim kızım vardır. Eğer ihtiyaç olursa ona söyle. O sana araba gönderecek. Bana söyle ben kendi arabanı sana göndereceğim. Ve hiç üzülme. Çok alçak gönüllüydü. Kendisi kızlarla birlikte oturarak iş yaptırırdı. Karachi'nin biz sekreteri inşaat yazıyor. Appa Selima Mir Hanım ile birlikte 1986'dan beri ben iş yaptım. Çok fakirleri çok seven, çok alçak gönüllü olduğunu gördüm. Bir seferinde Karachi'ye hizmet eden cemaatten geri kaldıydı. Çok hasta olduğunu öğrendik. Cemaatin bazı nevadirleri vardı. Kendisinin yanında 4. halifenin
dualarıyla birlikte Abba Selima onunla irtibata geçti. Bir şey onu aldıktan sonra vefat etti. Akrabasına dedi ki böyle bir malzeme varsa biz onun fiyatını dahi vermeye razıyız, bize geri verin. Çünkü cemaatin tarihi vardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın teberrükleri vardı. Delil aldı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle yazdığı kitaplar vardı ve birinci halifenin bazı yazıları vardı. Ve tarihi bir şeydi. Çok hikmetli bir şekilde aldı. Ahmedi Bayan geri kaldıydı. Ona tedavisini de yaptırdı. Her yazan yazmıştır. Çok vekarlı, hafıza sahibi, sabrı gösteren, yüce ahlak vasıflarında bulunan, hilafete bağlı kalan, nasihat eden, hilafete bağlı kalmak, iyilikleri yapan, iyilikleri nasihat eden, herkese aynı şekilde nasihat ederdi. Ve çocuklarını göz ardı etsin, hayır öyle değil. Onlara dahi nasihat ederdi, kızlarına. Tevekkül Allah çok fazlaydı. Allah-u Teala'ya tevekkül. Allah-u Teala'nın rızasına daima razı idi. Allah-u Teala onun derecelerini yükseltsin ve onun çocuklarına, kızlarına dahi onun iyiliklerini cari tutmaları kendilerine nasip etsin. Ben namazdan sonra, cuma namazından sonra onun cenazesini, gayb cenaze namazını kıldıracağım inşallah. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.